Well, kids, you're all reunited again. I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. But don't get too comfortable. No, no, no. Now that you're all beautiful and plump and chubby, soon you will enter my special room and I'll squeeze you to the last drop.
Sound the alarm. Keep.
us. It is so nice. Hey, what's going on in here, huh? Let's go. Get back here. I said get back here, you little bastard. Just missed him. These kids are driving me crazy. How could they have run away again, huh? Well, these tubes don't take them very far. They're actually still inside my factory. It's only a matter of time before I find them. Ha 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 ha